Yesu aseringana kwa neno monene one eryo nyiwe ryo giryaye mangana ye abayane kobua nimumanye Yesu ndorogotoreka kwaye wanchani woyonkwerete manye Yesu asobogambi bonda bonenene byaye bonda waye bomenteke mugambi wo morembache kobua nimumanye Yesu ndorogotoreka kwaye wanchani woyonkwerete. Tata we mibanda akichinga kichingia cia bene nande gwatoigurire rioba riao monene nande gwatwancheire koba moyo gwatwancheire konyora ribagerio monene yogosanga mona banchu baito ase okomanya amangana ao munogotogambia munogotweresa nande bunogototoma monene twerure tunyare gotumeka naye nande senga kia buna tukugamba tugukwarigania omutongi onyawe koba munyakero goito unyare goturase birengeri muno biba ora nyare ko bangayo munyene egera aito gukwana arwasore aito kugamba nande buna tukunyara kubwate erigane riao bwate rinene gotugambia monene tunyare konyora burai korwasore monegereri twagache twensi amona bategereri baito twese tunyare goikera okuganikwa obuya bwatiga butoisane tata buna tuguchaka bakatutabukie kyatosabire tugenete gotero umwana Yesu Kristo mutori wito. Amen. Abanjwa ndiye mono ese chinga kichiga ngochaka turere soni yeito abutuguchikubwaterana oyo minto mwalimu Damaris tukwaninga abanjwa monene akwanire mbia muri mbia mono no yo minto Edwin na abakwanire nande karibu 90 Rose ndiye mono eigwe buya samagora Kristo batobasomire soni. Amina asante abanjwa etukare asamorokereri gwa kabere lesson muna twachagete wiki ya etete kerenga onkerikeri bokoreri bwa Nyasaye gocha sotore lakini bonogere ensemo ya kabiri kebungo gego turase litkoria rero gekorukorwa matabu kya Matayo 28 na 19 kebungo ga kigenda makore bisaku byons koba borokigwa muko babatisa ase rieta rya tata neri omwana neri omoikomo chenu. Amina genda mokore bisaku byonsi koba aborokigwa mukubatisa ase rieta rya tata eri omwana neri omoikomo chenu abanchwa obokoreri bwa Nyasaye gocha story buna twasomete sereseni yaeta ebwachagete koru oboroso bwense buna bwari kobekwa obokoreri bwa tata Nyasaye ito gocha ase tore ebwarenge nekerenga ekemo tosanga monere asobokoreria twensi agatobora nese morokeri waya tora kabere omotongi to Nyasaye gagotogochika muna igare buna una togosoma ase gitabu kia Psalms 23 igaro omorisia Nyasaye no morisio ito igagotora oborai nero gotoa ogototeina koraiga na koraiga ogo bokoreri bwa Nyasaye esenga kieto gocha gosome ese lesson ya morokeri gwa kabere egotoroki buna atoete oborai obo nore tayare kobobwatia ogochiko kobuna Nyasaye goete nore tayare gokobwatia amang'ana ring'ana rinene iga omotongi oito are aganetie muna mwanya bantu naende mwanya bantu bonsi banyare kousika ase egasi eyo monene oito yoboraria egere twensi tonyare kuikerania kwatebiri onde kwarariri ng'ana umejihusisha gwekoriri ase obokoreri obo kwabere gati
ng'aki kwatumikire na Nyasaye na kibona atoeto guchiko buna genda igagote ina genda ondo orategerere igakogenda igakwerua omobere oye no kemuika Nyasaye ariko moburai asobokorerio bono mpaka naenda mwalimu ningani otosomere Isaya 59 nekebungo gya kabiri. Isaiah 59 verse 2. okay. Yes. Taibo obubi bwaino nabo bwabatananire korwa ase Nyasaye oino ebyo byaino byagerire omonene obisire obosio bwaya korwa ase more ase igo tari koigwa gusaba kwaino. Amina mno bwenenu bwaito ebibe byaito aya twakorire mamincha no kugani kwa Nyasaye byagerire Nyasaye ito obisire obosi bwaye korwa ase tore abanchi bo monene maoroke waya tubwata kabere Nyasaye ito gatoeto gochika egaganeti tweruchi nkoro chito litangani toba tucheneke tuetange nebibe ekero etangete nebibe igore bweruete egere Nyasaye ari gutumika igorete nkoro yao Nyasaye ari konyora ribaga egere abande bamumanye gwetera asori na kiago totebi muno gochiko kweke bunge kento gugetiga buna togende tokore ebisaku byonsi koba aborokigwa naende tunyare gokoerua mpaka kiagera nayo ne batiso nereime naende ese batise ye etokoba batisa gwetera omwana no moika no omwana no moiko mochenu ile tari atata ile omwana ne ile moiko mochenu ase amariko Nyasaye nigo agotoa keria tuganeirie komanya igoro yo bokoreria bwaye igagotochika kende nke yora kore kiya gosege komogoki Nyasaye gwetera okobwa kwao gwetera kebirangere byao igobono onyare kweru koigwera kiagere gento Nyasaye tancheti obanchu bo monene no monto oro okoreto obisa kati yaye naye ikiagera toikoigwera kiagera kwachira mamincha kwachorire ko kobese gesunte igobone kero kwerure omotongi oyo ito gagotana gakibono bono kikwamanyire sokango rari obyo bokwanyarire konyora nyara kobokorera nyara koraria abantu bonsi banyare gokora ki banyare komumanya nakinare gochakera ase amorokigwa akabire buna achagete ase introduction timaitiri tukolitangania mwalimu akikwa osonaro wato comment tora menta njegenda nararira iga abuna togosoa enseme ya kabiri obokorerio bwa Nyasaye gochasi tore enseme ya kabiri egento Nyasaye rigeti no koirania esureria abwate gochiasi mwanya abantu yobono ataragwa esureria bwate ataragwa ngana kiNyasaye rigeti bono iga koyeirania esureria ngasobokorerio bwaye buna gochaka kurumo chaka no gocha egenta arigeti no koirania esureria entangani atongete etabwate magoso ere sura ya yero manyane nebono amina buya mono asinge nchiyo gochaka kukuya tete na nchincha kene kebunga bu abakorinto yeri tangani 13 chakero ruchere rwa erwa bine mpaka 7 inyora obono bokoreri bwa Nyasaye gochase tore ase mwanya bantu akorereki osirire gosogure na namono twarorire ganga gose embu ya Nyasaye gakogera nigo tutage tukoririe embu ya Nyasaye itangani enchira gutoria abantu bae embu entangani ya Nyasaye twarore ninki n'obwanchani obwanchani obumbo kwanire gose embu eraire buya ase abakorinto yeri tangani 13 chakero ruchere rwa 4 mpaka ruchere rwa 7 orore bano muna obwanchani obwabeterereti Yesu Nyasaye omanyene ekera mwanya banta agwete tachi tikumenya muboli maswali mange bona nki gwakorera iga utachi tikunya kumu accuse gose kumu blame gose kunya kumuboli amaswali muna bona ekera Adamu aboli tikuniga chagete gutamira ngo umukungu Nyasaye tachi tina bitamira ebyo singe nchige Nyasaye ninki nobwa na nti kitwarangiri gwase bakoreri obo amaye no bwanchani obo no tigabonya abo kuro kamuna tochiko basoma iga obwanchani nigo bokolemereria nande nigo bokoba no bwororo obwanchani tiboli koba neribero tiboli kwenena tiboli wetogia tibo komacha koba no gosika tibo koligia ayaye tiboli kubeigwa tiboli kubara amabe tibo gokera tibo
tibokogokera tibokogokera yes thank you tibokogokera obobe kurende bogokera ekene obwanchani nigo bokoremereria ons bwegena ons bosemeria bons abaminta amaene muna twasomera abakorinte eyu yeritang'ani 13 ruchere rwae rwa 4 mpaka 7 twarorire enchira obwanchani bobwanete kuoroka bwanchani obo twarorire nigo bokoremereria nabo torochi ng'a ekero Adamu asirete ali ase omogondo bwa Edeni nabo torochi Nyasaye achite tachite komoko bono baremereri bwa Nyasaye actually sing'inchu okay inembu y'obwanchani ekero bwato bwanchani obaremereri igo bogocha nane mono nakio getorochi ng'a sing'inchu bwanchani bori na aremereti Adamu nyore basirete na bachite kuba bori na kibono ige ani motegete gotamakuru asende mutare gwancha makoreki muira nare turu murubiri onde bokoreki bugotoleka yani no arama ane mono nigo twatebu ng'a bokoba no bwororo tachite na maswali makongu tachite bintu bindi nano kumwigora tu amaiso kumubori na kibono Adamu norucha ebono mnabwo asugwachire gwotoranira omurubiri one gusogochika kwane nkwete ukwa bwana tukubwati lakini kwa gosalire tachite na maswali mako natagwati yani natwete obosibole boria bokorora na ko reason inju togambirane nabali no bwororo nabakuboli nyore manyo tobombire nero totoririe ande bado seng'enchu obwanchani obwaye nabo torocho bwororo obwaye bakoreteki bororo nanda kweto obosibore obo tari kogosugumerera bakekora muna seng'enchu nakobombire seng'enchu nagotoririe bono goikore muna ntagete nabo torocho obuno obwanchani naintu kitoko soba koreria obo nyora abamintu torochi ng'a maene kwamwegeirie genteke nabo bwana tomwegeri nabo bwana tokobwata muno omokristo tobwante komotuguterari amaene nyoko bwate omokristo bwa Nyasaye oso obwanchani bwa Nyasaye amaene goikorokia oboremereria nane mono nyoe nabo egento kecha gotoria abakristo ngento kieke kero gosoma Revelation gosokomanuka 12 ng'aiga no oboremereri bwa abantu ki bwa abachenu okay igo boremereri ogoika bochikuruka asa abantu bali bakoreteki obwate obwanchani bwaime bwabamanyete obwanchani bwango bwa Nyasaye naki kitwarangiri igo bona asoba koreria obo nane mono togendera tokoigekerwa amaene nkering'ana ki tigatunyara togwancha obwanchani obwa Nyasaye onyamane tokobonya kobochiesera engakingo ikere ekero oboremereri oburaganirigwe egekogera oboremereri nigo bogocha kurwa ase obwanchani bori kwaye nariri ase ng'o ase Nyasaye na Nyasaye nere namwegere kurwa ase amariko Nyasaye tanga shetani akogotumeka agodambo ntoramo nabo igo lakini Nyasaye nigo agotumeke akonyore erinda akobombe buya nando obo omonto omuya akoirania ali ase obogima bori agotongerete bwobogima bwa kana kare gogaki manya go differentiate ebintu ebi tagwanja tamu nemiremeye ya Nyasaye bono nokomokorera muna bono torochi ense gotwegeri muna nogokora kebogunu nche after state komanya ngokora afwe muna nyigwete amang'ana yobokoreria obwa Nyasaye akina bato bwana tunyato kwere okegima na Nyasaye anyarga komenya eme yaito erindo obugima obo bunyara bokorosibwa tunyato kogwenera asuburuti bori bwaki wakale na kale agere na riganga na ino kuno kukurangira wetu akaletaki twarangire tugwe nane mono nguchikorige tore ng'a Nyasaye batato omuchakano bobokoreri inyora ekero Yesu Kristo atumetu asense yega na iboire no mokungu okay yes ekero iboire no mokungu na babogoreti omubere omwanya bantu ekero abogori omubere omwanya bantu ane mono akanyara ebintu bibere byale kumu guide gose kumura na bwato omubere omwanya bantu oyu bwato botonu obungi bwenseye aya nandi nabwate omoiko amachenu oyu kumura gochia ase ogokora ogwancha kwangu gwatatoye nane mono rigeri bono abebeso bone goteba igoro y'omubere oyo nane mono turigererie nabagaratia nande nikwanera igoro y'omubere oyo amo nomoiko Nyasaye arafu tomaye komeki samari ng'ana ki ngento kieke Yesu Kristo erakoretaki gochora koigwera ekora ntoire na intu buna bono Yesu nokiomete Yesu Kristo atomeretwe ekera amaseni ali atanyarete konyora chinguru ase gati yaito nyore kare gati yaito Nyasaye nyarga gotuma omwana wa Yesu Kristo na Yesu Kristo akabogori omubere oyo tobwate nche naye ekera abogori omubere oyo ereta chikwanche koigwera omubere oyo kinguchikorera tore abebeso ibere ibitato egoteba ng'a nabo igo na into twins twagendete agukare ase okogania gweching'encho chiaito chimbe
tugaikirania okogani kwa emebere yaito na ebirengereri byaito tukabase ching'encho chiaito abantu abaragwe ase endamwamu ya Nyasaye buna abo bande igo ntigwete igekera Yesu Kristo arabogoretie omobere oyo oyebwate obotonu obobe botegete koiyeria obogambi bwa Nyasaye ekera Yesu Kristo abogoria omobere oyo etatiete koigwera omobere oyo igo moroche obisi obo iga maene ekero tokorangeri gwase obokoreri buna Nyasaye batatu omochaki bw'obokoreri inyore Yesu Kristo yobogoire omobere ekera abogoria omobere eragancha gochora omoiko omochenu uyure Nyasaye kumuigwera Nyasaye na namoro rigeri bona abagaratia nero bune bagotebia abagaratia isano nemo kibungu kia 16 mpaka 18 gaki nigo nkobatebia mogenderere ase omokia na timoikirania okogania gweching'encho chiaino chiebibe naki okogania gweching'encho chiebibe nigo gokwamererania n'omoika na okogania kwa omoika nigo gokwamererania n'eching'encho chiebibe naki ebi iga bikorwana goika timokonyara gokora ayarigetie gokora ayamorigetie gokora korende komokoragwa n'omoika rirorio timori inse ya machiko gogento tokotebwa bunkeringana ki amaene Nyasaye batatu omochaki bw'obokoreri aya twende bona ase Yesu Kristo ali ase Getsemani Mathayo 26 ino mutete morore ali ase kera akorire gekombe kibune otari gwanchi Nyasaye okoreki okerusie oino omobere omobere otagete koimokerera igoro lakini era ase eng'encho ebinto ebyabwate bibere agachora koigwera ogochika kwa Nyasaye okay na tata tigugwanche kwa okoreki igo bono Nyasaye no kiatumeirwa iga erinde tunyata okora ki anyara kago twero king'ana ki ebinto ino biramo na into bako obogima boria amane toise kogani koigwera Nyasaye omobere oyo nabo okonyara tokonyo kanya wetera somo ikoma chenu lakini ekende yonse gekotobeta somo bere toigumna bono tetogenda uche igo twasarire igo omo ikoma chenu kurwanore amo n'eching'encho echi chiomobere na mono twatebwa ng'a tokonyara goikirania ekitwabwa ntokoraki gwikirania usigokora na nimene twarangirigwe tunyare tokoire injiri eye igo bono onye ntokoigwera omoiko omochenu injiri eye ntoire rende we can't bono Nyasaye atokonye erinde tunyara tokorera eganga yaye igoro yobokoreri obo no kiatumire Yesu Kristo anyara kakoraki anyara kagotwara Mathayo 26 tuchakire kebungo kiae kia 39 emerongo 3 na kianda akagenda ake akagwa maumama agasaba tata one onye ekonyarekana tiga egekombe eke kerusigwe asende kurende taba buna nyanchite inche kurende buna bwanchite aye inyora iga Getsemani amaitenga no musalaba uchi okoraki aguchikoirwa ororire gakio borro bwakararia na namono ndabaise guchigukwa nkwerera ni bono geromete nabo nabarenge mwanya bantu igentu kinera ari kuigwira mono guchika kwanya yani ogocho omuikomo chenu kega nabo tutebiri na iboire ntwasomete kebunge kia Mathayo unabo golite omubiro mwanya bantu igo bono gaigekera omubiro ochagete komo agachakoboa achakobeko obwo baime yobokoreri bwa Nyasaye bona igano wakotega kwari gwanchike kombe lakini rende tali mna inche ndigetie urende buna yokoreteki ayuganete abalimu inche bana gento nararire ntegete komentera nenchira Nyasaye oyoyomo ase batatu gose Nyasaye batatu ase oyomo bagokora egasi yabo obokoreri obo buna bakobokora kera twatebiwa iga ing'aki yaro kwe omonwe kuse Nyasaye batatu omochakano bw'obokoreri ing'ali omochakano bw'obokoreri mboromba obokoreri obo twatebe bwachagete konye ensi etarabe kuburuso ng'aigo Nyasaye bonsi mbarengo lakini amata abandu batanga ng'aki ing'oma etari Yesu tarengo ng'oma etari mweka torengo norengo omochakano eyemo nkio tote omochakano eyemo nekebungo nekemo egoteba ng'a agwo omochakano Nyasaye niga atongete igoro na ense nigo yarenge bosati yarenge na kieni kende nigo yarenge n'omosunte otubete endiba na omoiko Nyasaye nigo orenge gwetana na igoro ya mache omoiko aya norengo bono omoiko Nyasaye norengo ekebunge kiye kobwate otararuo yateba ng'aki isato Nyasaye agateba tiga obura bobeo na obura bubokabao era gatebete lakini ngento kigiakorete gasi eyo Yohana eyemo isato Yohana eyemo isato Yesu Kristo
Yesu Kristo. Amina. Kwanza kurwe yemo Yohane yemo kuri kebungi getangani. Gotebanga aguo omochakano ndi arenga oring'ana nering'ana nigo riarenga amo na Nyasaye na riro rio ring'ana nigo riarenge Nyasaye oyo aguo omochakano nigo arenga amo na Nyasaye na bionsi bigakoreka ase oyo gose onye tariere anga tigiakoregete kende gionsi igiakoregete bono mbara twarore ng'aki Nyasaye ere Nyasaye tata igaringa goteba ring'ana ng'a tigeke kebe gento kikienda kiarosi ring'ana eri riana riatonga ring'ana ritwate biguningo Yesu omonyene ng'aigo bono Nyasaye batatu ase oyomo egasi yabo yonsi korwa omochakano mpaka omori egasi yabo gegendererete ng'a buna Nyasaye agotonga Yesu oyo orenge ring'ana naende agacha gocha igenga buna ogotonga kabere agacha gokwa omosalaba ase eng'encho ya ebibe biaitu naende twamanya konyora bono ekero togosoma Yohana 14 26 ikero kinsomere Yohana 14:26 14 25 na kemo kurende omokonyi omoika omochenu oyo tata aratuma ase erieta riaye ere nabaorokereria onsi na kobainyoria onsi aya nabatebirie igo ng'a bono omoika oyo noro ngochore engaki yaye ogocha kooroka as an independent being ogokora egasi yaye ng'aigo bono Nyasaye aba batatu igo bagokora egasi ase oboamo korwa obotongi gocha obotoria gocha kogambia ense gwetera ase omoika omochenu Nyasaye oyo noyomo ase batatu. Amina. Buya mono mwalimu. Bono omotongi oyo ito ase batatu nekene na ase ring'ana obotongi Yesu omonyene nero ogokoro obotongi igo obokoreri obo bwaye ase batatu nabo bwarenge koru muna oboroso muna twatebete bware kobeka bwense eye naende oborai bwa omoika omochenu bwonsi bwarenge ororo bono ase obokoreri obo omoro okorokereri korororo okonene nang'aki omotongi oito ebirengereri nabibwate igoro ya mwanyabanto korwa obotongia gotokorera na gotokorera amaya naende kogania muna ase togocha ase ensa atobegete nere oretete ebirengereri biaye bionsi naende abatuganiretie na twensi tobaamo ase obokoreri obo bono buya mono gotwarorire ekirenge getangani abo nkering'ana ki amaene gatunyara togochora omoika gose Nyasaye aba batatu banyara bagora ki tunyara tokobaigwera banyara bagotora inyora yentu bwata omobere nomobere nono bwata amang'ana aye kogwancha koigwera omobere gwotora nore amang'ana amayaye yo twarangire tunyara togokora na korandia enchiri nane mono twatebi bono korosia aborokigwa ekirenga kiobokoreri egento abo tokonyara tokoroseria aborokigwa gose enchira tobwate korosia aborokigwa nokonyara banyara bakoigwera Nyasaye ase chingaki chiaki chingaki chiabo chionsi inyora abaibirani ngototebiere ring'ana abo igu buna togotebigwa einere enchira yoka tobwente korosia aborokigwa abatwanyara togotebigwa abaibirani 11 ekemugo kiaye kia 6 11 ekemugo kiaye gia 6 egoteba ng'a korende omonto atari nokwegena takonyara kumugwenera Nyasaye naki oyo gocha asare nagwenete gwanchang'a nareo naende niga koba eng'eria baria bakomorigia aiga inki togotebigwa nkering'ana ki korosia aborokigwa abanto aba tokorangeri gose buna twarangeri iguga tatunyara tokomanya oyo torangerie nware oyo korwa Nyasaye naende mono ase bono iga enchira yoka tobwente komanya gwetera ase okomwegena kera ring'ana rikorwa ase omonwa oye natunyara tokoritabirana na tobe moyo inyora Yesu Kristo kera agotema ari ase nogotema gwa shetani mutagonchora amatayo inye tagonchora omobere oyo amagena aya omogati erindo nyagokareki aro naringe enchara okay lakini agateba yaya muntu tari koba moya ase ki ase omogati bwakorenda ase ring'ana rikorwa ase omonong'o Nyasaye iga bono kitogotebwa na intung'ana ki amaene bono twarangeriigwe tunyara tokomwegena Nyasaye oyo ase kera ring'ana rikorwa ase omonwa oye nering'ana riaye bono ngai ririkire kera ring'ana ririkire ase amarika amachenu
nigo riroro ase gotokurera eyo 2 Timothy 3:16 and 17 erinde 17 amagotebi erinde omonto Nyasaye anyareka goikiranigwa ase goikiranigwa wonse igo bono ring'ana eri no riria anyari gotorokereria na nemo no ase rigokotebi ng'a amae nabo tagotunyana gochiabu ekorenyera omobere nororo mobere oro nororo okorwana sana no moiko Nyasaye na nyoro moiko Nyasaye no oro twanyara tokweigwa anyareka gotorokereria embuya aseito nya tokomoiguera Nyasaye oyo amae no nyonto bwati moiko Nyasaye nigo togoranyara togoraki togotora nebinto kegima ayaito igo mobere no bwate kishindo by the way into bese kwanda rete ndekyo na nyora wetera ase omobere oyo shetani wakonyoraki ibaga actually shetani tabwati ko bwa kwanda wonse era naga hani na ile boundaries kero onye gotete komanya yenda ase gitabu kya Ayubu nigo kero Nyasaye kombori kwarura omosombone omwegenu Ayubu shetani yote mboro isengi nchomo giterete yani nata what is true by the way Nyasaye nakoretaki nato giterete igobone kero tokoigwera omobere gakini gotogotagororo bagorwo shetani onyora ribagerio onyaraka gotosaleria na namono ntokonya komoigwera Nyasaye onyaraka gototegeka bana ngento atebungiringa naki tigatunyare korosia abarokigwo na abarokigwo enchire gyo katunya tokubaye egento kubayegeria no kumwegena Nyasaye koigwera Nyasaye asekera ring'ana tagoika sandu temna yaega igomete omobere worosire bono tiga ndaraigwera ndaragwania omobere gochigaiga osebesa ni na yandemerete tiga ndarachovia abari mutomete ono korosia aborokigwa arone kerenge kenene naende gochiko konene kurwa somo nene muna aborokigwa obosangi okona bukure ring'ana rinene buri ese obokoreri obo ogosanga nomanyete togokora gasi ende ngiya gweteraye bweka muno etenenerete iga ogosangi oko gosogochiko oko Nyasaye toete igo bono no gotwarigania monere ase gasi yamanyete koyekora kuru botongi bwense obokoreri obo momanyana nabwo embu ya Nyasaye obokoreria naende obokoreri gweterera ase obwanchani igo bono obwanchani obo omonene arengete gocha ase tore nabwo agotochikana ng'aki inchwe tosangamo tobeke bonsi koba abakoreri aborokigwa tobeke bonsi abegenu kobaki aborokigwa yabachorire komobwati Nyasaye muno mwarimu atosomire nang'aki kekwachora oborabu bwa Nyasaye obo bore kerenga bwo gotoirani ase obochenu bori twabwaterire ritang'ani konya totarasaria igo tiga Yesu itanyare gotobwera nakio nari gocha komenta ase ritukeriria kabiri bono tokare kwenyorigunga twatebi gutobakore koba aborokigo ng'a bono kwegeria kero yomoko na kobabatisa na gusanga amorokererigwa ayesu gochia ase ense yonsi igo chire chimbwa chiokoba ase omorobiri oyo gwobworokigwa ng'ekera kwababatisire ng'eyi bono yabeire kiabirembwa korende ekera twakorire egasi yonsi yobokoreri omaete nabo ogokora omaete ng'aya ogokora egasi yobokoreri otomaete ng'a naye nore imabu ase obokoreri obo buno ogokore ogosomia abande kobegeria ng'aigo naye gogenderete gosoma igoendete kwegera baurakorera ogotanga ki yaani Nyasaye mokonye deba ise kobanga ero bwegeria abantu basoaso oburuti buri arabeta asororo igo ng'antweba ase obokoreri obo naintu no tore ase amegeri aya tokwegeri baria naende naintu twegera korwa ase amegeri atakwaba igo naende iki mbuya mono mwarimu otoigorere kerenga kende inyoranga obo obokoreri bwa Nyasaye gocha ase ng'o gocha ase tore ense yamo ya kabere na namo ning'ento naende kende tokwegeri gwabo nang'a bwata mono obuya bwa Yesu ng'a maene naki Nyasaye nyanchete ense goikakara omwana oyo momaima erinde omonto onde bwensi oyo oramwegene tasira korenda anyoreki obogima bwa kana kare naende mono 1 John 4:7 yagoteba ng'a Nyasaye niga atwanchete ritang'ani totarakoraki obuya obo bono butogoteba ng'a tobwatereremo muna Nyasaye oyo manya otwanchete nyuma totaremanya imagine twachire komomanya bono iga muna nabatwanchete igo gaki nkio orakore mono okobwaterera mono igo bonekera kwabwatereire mono egento keokonya obuya obwa Nyasaye muna togotebwa ase abarumi 2 ekemgo kiaye kiabine gokurera nkorabo togokurerwa ng'a gose ngwachayire obonge bw'obuya bwaye na oboremereria bwaye na okoganya kwaye na tumanyete ng'a obuya bwa Nyasaye nigo borigetie gokora gochia ase okonchoka
ntoramo igo ekero nyasaye are ase obokoreri obo na egento nyasaye anyare kagotworokera ring'ana ki amaene obuya obo bogotwancha nyuma tutaramwancha ntwe ng'ana arigeti anyare ekero twakire komanya ona ekero kwamanyire ng'amaene obose obotuko obogima abantu barenge maybe tutumie turenda abantu aba botuko ntumaeta aba witchcraft abarogi mbarengo nandi ochiko kulia rise later nga amaene abarogi aba mbategete konga lakini omuntu raroro uri gukurwanirira nwarenga ari ukurwana kabisa laborocha abitabitiri chinsara gusabe arumarumire asenginchi yaki arafu omuntu amaye gocharo kiasora amaye gotenga akirigereria maende rigereria ese kwanza akonya ni video rigereria nese giyale ngabantu aba naye bakorete ki naye barengete lakini asengincho yechinguru echi nabwate naba nyoe banke bakebirira lakini akoreki nakurwani ekeno ki Yesu Kristo anyara kagotoroki ochiro tukwirira ase omosalaba rigereria makweri ari buna arucha gotwotorana bona yenkirendo bwana tokora mbono okubwatirira obuya omonto itokomwanja noki kitwanya togotebu ng'ana ki bwata mono obuya bwa Yesu Kristo titochaya obuya obu gose titochaya omosalaba nokitwanya togotebu gaiga igu bono nande gose titochaya omosalaba ase okoigwera ki omobere igu bono na second abakorinto ya kabere 13 ekemgo kia kianda goteba Paulo nena anyore to muchando bumubere sana mubere no mumigete sana na tagete nyasa ta gwanchaga kina kibono gente kiambeta igu buna nyasa ko matebi kurenda gantebia obuya bwane bwagoisanire ekiagera chinguru cyane cyekiranire asoboreu wao igo bona gakiboreu bondo mubere no taka ukoyirinse buno rakoyega rutwara oise koyimokererio mubere ogo usikoyigwero mubere kwabira mubisa asengu asinyasaye ekino kinte tutororega kya sobokori ubanya saye mna bogendrete natogende kuigikirwa nane muna twarangerigwe itinya to korobo koreri obo igo kintu atebu kengana ki obuya bonya saye uyo twanjite nyuma tutaramwanja wakoreki boisanira story kiboisanire onyo twanjite nyuma tutari yanja wana ndi twachire yani tutaramwanja wana twachire kumanya mwa twanjire gesa kweke bako tukwirira ase musalaba akigento nkere atanyare gotokorera kitoramusabe yani abwatu kugani gwonsi gachi etani bono tanya uturarisiria nya utungaina ngaga kimna no mare wore na yani okonya kwengusera mna matinya science no maite mna tunabanya mwanya bantu ne tunabareu yani tukonya kwengusera tunya kwirira gachi kiyaya takonya kwirira igo nyasaye ototebiringana ki ubuya bwana bakoreki kwabaisanire actually the moment kunya kwirira mna maite no mare unde no mare I understand what do I do no mare ubwana utagwanchu ubuya bwanya saye bunya bakoreki bunyarabo koriviri akora ekino twatebwa se abarumi ibere 12 baisa gucha yubuyo bwanya saye neganga yubuyo bwanya saye nugukora gucha so gonchoka igekara ngonya kwirira ngonya batemna nchino no mare uye no mare unya saye na metora mare unde ngono nya gwa acceptinga akinche buyo bwa utinara na buranga konya nchindo chino mubere ngonya kuigwira no rondo uchenda igwire akinya sa tokonya goto warangeri igwe tinya to koraki tukubwata mono ubuya bwanya saye obuya bwanya saye ngakibona twatebi ubole twatebi obuya bwanya saye na bwenjiri ya kale na kale amaene ngana butokora amina ngenjiri ya kale na kale egotoka se okomanuka 14 isana emo na isana ibere omo maraiko mutangani akoru injiri eye ingobo no obuya bwa Kristo togende tokorandi obuya bwanya saye obo Paulo agotebi obuya obo isaine amina ande na obo to isaine twensi amina ngobo obuya obo ngayibona ngoto koirera igobero obwaito ntutweka ngayaya obo koirerwe bisaku bwaire ruchinse bwaire emeno nabantu bose ngamboli bwaito obuyobo igobero obo wakiro yo muito mwanya bantu nde bwensi utuka sisi mbo bwata chinka kichaye bano ngatokorandira rero ngamambiteyo ngabunanje bano ndandi bono iga mambyo nyore tinjo ngobuye bwanya saye bwali obuye bwanya saye mboraera obuye bwanya saye borororo bako bakoreri bwaje bwaikiranisha amina nande kerarache igoro ya mare kuya bare amina byabono aya abantu banya saye oburaro bobokoreri abwente togochikwegera wabunkingana ki egera lingana kera lituko omanyo gwanja kwango ugwanja kwanya saye igwa bono ogwanja kwanya saye buna kole aso okoirarira kwa machiko buna nyasa kale kogotebia ekero bono kwanyari gokumanya gokwancha obuya bwanya saye bakoreki
bugonchore igu bono buno koiranira kwa machike egakare gotetebia saba ekemgo kiaye gia sita ekemgo kiaye gia sita egoteba ng'a ekiagera inwe n'abantu mwatananitwe koba abachenu ase omonene Nyasaye oino ere obachorire mobe abantu baye omenye omonyene kobua abantu bande bonsi bara ase ense tosome ekemgo kiaye 11 egoteba ng'a bono morende na koigwera amachiko na emiroberi echikire mokore ayo onsi n'abachikire ase rituko ria rero 12 komoraigwere emiroberi eye echikire na koyerenda na koyekora riro ria omonene Nyasaye oino na ikiranie na gokonya okubwatania kwaye kugotianania uku akoreta na inwe na kubaorokeria obwanchani bwaye butari kwera buna ariete chisokoro chaino eira ase ogotiana oyo ogukwana amang'ana aya oyo Nyasaye okwana amang'ana aya gwetera ase Musa uchasa abana ba Israeli igo bono gaige ntwatebe nking'ana ki Nyasaye otochorire nekera atochorire nchire ki atochorire kana itabire no obuyo bwa Nyasaye bunda guchasa ogonchoka bono natebe ng'a amaeno nkorire koba na atalanirwe koba omochenu ongo omochenu oye na nemo natebe igu ase ng'encho omobere oyo ore tisho inyora omobere kega no moberende ase omobere oyo nde bakakero Yesu Kristo arache kera ngotebe first abakorinto iri tang'ani 15 ngobo no bobisi ngatali twestora akura kine kero mwana mwanyabanta arache tunya tugonchuru nyuma tutara onchuru bano bakenga kiyeyo nimbwato omobere oyo bakabona nimbwate kumuigwera Nyasaye ase omobere oyo bono kikeke natebe ekona onchu na nyarge ginkura guchi ase ogonchurwa nyoro omobere nainde bado na bole tisho no kike 11 yanyarka bateba ng'a bono morende na koigwera amachiko na emiroberi echikire mokore ayo ons na abachikira ase rituko ria rero ingana rinde ryonsi Nyasaye gochikira ase amarikaye ingana rinde ryonsi okorora ng'a maene eki nachakire koigwera omobere kegora by the way abantu mbare utang'aine bantu kiaba omoiko omochenu amo naebie komonyene nomanyete igaro aigamba mochina akora ega eblanda manya bono ng'ana kito egente kekero uchi gokora igo manya nkoro shetani ribaga nokito atanto tukoigwera ng'ana kigente guchekera nguchi gokora kegara ntoiro gusubire bogochora we are rational beings abantu bwatubu understanding yo obumanyi bogochora akito tukatinya to gotumia obong'aini obu Nyasaye atoire erinde tunya to korege ntekera kigaki ono mubiro oro usabe genteke lakini ande kero usabire intege tingoreki nyoe yare nkonyoa sieta konyorari baga mubiso itomo nene lakini inde kubekando muika Nyasaye gusobora ibwa Nyasaye gusoba kore ibwa Nyasaye kobatisho yagora timba isa kuikirani ganga gusirande Nyasaye tokonye na ande mono fast 12 ya maote yabanga kumura igwere miroberi echikire na koyerenda na koyakora riro ria omonene Nyasaye oino na ikirani na gukong'ia okubwatana kwaye kugotianania okuo akorete na inwe na kubaorokeria obwanchani bwaye butari kwera buna arierete chisokoro chaino eira asogotiana igo gento twatebe ng'a okubwatana kwaye kugotiana ninkoring'ana ki abara abachenu mbaisaransa monere ase enyumba ya kare na kare ase obumenyo bwaye arie iguru ine eira anyarika agora ki anyarika gotwa nanyara kugunyikirani tari turanyikirani rero anyarika kunyikira ekero rioka turanyara tokora ki turaigwire na kurinda amang'ana aria akoreki anyarika gotuchika abalimu njabona narariro bororobo buna Nyasaye borosiri gocha bunoro chadamu na awa bakugwa umumuro abakeini agaito umumuro yonde na yaro koruku Abel buna komuita lakini twarore ng'a kire kiare Nyasaye nabwata abantu baye babeire oboraro korwe kiare ekemo goche ekende na bokegenderete iko na botogendete iko kobo oboraro korwe ekiare ekemo goche ekende kana nyambono iga intwa batora bakoreri baye torasobo koreri obu ng'a igo toro oboraro kiagera tororero mambira boranyore ntui ng'a igo toro oboraro ng'a na twamagotebi bono ng'a obokoreri bwe kanisa intubona abatoro bono iga
ekanisa erabe gochibosio obokoreri bwa ekanisa ya Kristo nigo borengete gotoria abanyabibe baria barigetie gosira nabo bogwenerete kubamanyia mwanya bantu iguru y'obwanjari bwa Kristo buno mwari mwatebire na kubang'usa gocha ase Kristo gwetera ase ogokora okuya kubwanjani obu inga bono buna turoboraroiga bwanjani mbori kuborabu ase egasi yaito buna tokora egasi yaito y'obokoreri obuna bwa obokoreri bwa ekanisa. Amen. Buya mono ekenga kiomori tokwanera abunga ense egeti kiobokoreri maana ense ase toraiga aigo buno obokoreri twanyara togotomwa aiga we are not desperate yani tutigirwi buna chintakana kero monte ngusere korengana buna amanyete twamanyete okomanyikire nga Kenya Nyasaye nkiring'ana ki nware egati yaito naende ganga anyara tikago tubeka ase ense yega nokonyara tokomoriga na kibono abokora kwa batomwa igwa ikyo giachire tigambairo oro bwangu nyuma ntara ba okora kwa batomwa 17 igwa bamne batotebia tunya tokobeka mang'anayo okora kwa batomwa 7 27 okay tuchakire 26 kurwa ase omonto oyomo nere otongitekera egesako kia mwanya bantu kemenya ase ense engima akababekera chingaki nechimbebe chiobomenyo bwabo erinde barigie Nyasaye nonye nase ogotabataba bamonyore nonye tari are kurwa ase kira oyomo ito igo egento Nyasaye anyarega gotobeka ase ense yega nogokora ki nyatokomorigia nyona ase enchira yokotabataba nyore tari are kurwa ase ng'o ase kira oyomo ito yani ganganya ekento totebiriga igankiring'ana ki ense egeti kiobokoreri ense kitwabekirwe oro gagitagwancha konya gwetugutana muna bono maete bono inchi yani tiganyirwandire guchiana ka family kane norari echiro omogaso gwata igo bakari tukoria sabato tutaiti koiguri kwende kanisa Nyasaye areka agora ki onyare kokotimo kari tukoria sabato no gwatebigwe yani tweng'usire abantu bari desperate ya titotigiri ense ye muna chintakana gento anya totebwe ngiring'ana ki nigo tubekira iga tunyare tokomorigi Nyasaye na nemo nekirenga Nyasaye arigetie twenda saba ebeso Otararuke bunge kyo mwalimu wakwanire buna tokurigi Nyasaye ase ogotabataba kero ogotabataba noikiranete noikiraneti nigo Nyasaye tagotagetie kero ikiranete igagotagete enchera iyore igo bono agoikiranie agoikiranie buya mono mwalimu aba ebeso inye ekemungo kia bine baka ekemungo kia bitano na kemo omobere noyomo na omoika noyomo buna mwarangeretigwe ase ogosemeria okomo gukorangirwa kwaino omonene oyomo okwegena okomo ebatiso eyemo Nyasaye oyomo nere tata obonsi oyore igoro na ase bonsi gwetera ase bonsi na ime ase bonsi igento Nyasaye tegetegeka nkiring'ana kimna tochi gokora obokoriri obo osobokori obwa Nyasaye mboring'ana ki Nyasaye noyomo okwegena nokomo ebatiso neyemo okora obomo bukurangirwa gwaito natogwati gakimna twabekirwe ense yega shetani tanyaraga gotochiasara na psychology yaito nturamo gakinya sae noyomo na Nyasaye nchiranya atagetunya tukumosasima gwetera ase okwegena okomo okugo koigwera Nyasaye ase kiraring'ana bakanyona amachika Nyasaye akorete ki aroro gaki ntokore gosoria samang'ana ayo bokori bwa Nyasaye ntomaete ng'a ekanisa mwanya bantu gotaka kwegena ng'a Nyasaye otukwere na endo ayu korokero kobwa buna twasometa ali asabe beso onyarega kobekwa koba omotwe wekanisa ese shetani eraro mokora ochiri bona singe nchamanyini ng'abantu etu asemena Nyasaye obekirwe omotwe wekanisa ochiri nechikanisa chinyinge gotaka gotema psychology yaito igo bono gakitwarangirigwe Nyasaye gentategete nobomo bukurangirwa gwaito na ndo tubekira ase ense yega tarikero omonte ng'usire gochia ase ebiaye nanje ndoche kanisa nere ngwenete yaya ekanisa Nyasaye abwate nanda aro omotwe bwekanisa eyo neyemo ekero kinto baisa kong'ainana kiagara okwegena tobwate nonkoroki nokwegena kwa Yesu Kristo nkori gokoigwera Nyasaye ase kiraring'ana na Yesu Kristo nero obekirwe kwa omotwe bwekanisa eng'ana naki ire yemo ebatisa yemo okwegena okomo tata oyo oyomo ekiro kitwarangiriwe Nyasaye tokonye as far as bokorire obwa Nyasaye muna bogendere
guikirania rituko ria rero. Amina. Nche bono narorire komentera ase omwarimu aikeire ng'a bono twatumire koba birori. Twatumire koba birori natakonsomera ogokora eyemo isana isatu. Ogokora kwa obutumwa tari ere nyikoigorete. Ogokora? Eh. Kwa batomo. Oh. Eyemo. Isana isatu. Kurende namonyore chinguru ekero omoikomo chenu abacheire na inwe namobe birori bane ase Yerusalem na ase chinsino chionsi chiabo Yahudi na Samaria goika sinyo chiense. Tukuinyori ng'aki ng'ekara bono togotebigu yaani okora ng'a tubekerete chi stage buno okogenda ng'a twatebigu ng'a mobe birori bane ng'a gochakera Yerusalem twamara kunyora ng'a Yerusalem nara riabono nkio kogera kobeka chi stage Yerusalem yabanga imotore nerenge abana baitu abaibori aba bonse barang'ena intu ng'a twamata ng'a bono korwa bukera kwa kori korwa nande sukango ikango Samaria na inganyoro omong'ina oria omo Samaria oyo Yesu akonyora yase kisema kia Yakobo kisema kia Yakobo ambo Samaria nararenge kuri Yerusalem barengerati darengare kuri Yerusalem ng'aiga bono twasukire korwa tosuke gochianda ande isikasi nini ing'abo bono nabantu bari tore amo na barabo togokwana omonwa oyomo lakini oranyore ebintu mbiro totari gosanga bike bono bachiro bate ing'a naende bono omweri ng'a bono moko ende ense yonse ng'a mwatwari experience ya korumino gochisa abantu barang'ana bono gane nasaba gochisa abantu bari no kuigu batari kuigu mono ng'aigo ntorabekirwe mipaka ng'a randi use inaiguka takogenda ande igo twatumirwe ng'a tobe birori koruse itu gochisi kake nense nkima. Amina. Biamono. Biamono asayo Nyasaye anyaka gotokonya na mono twarorire ebirenga ebi Nyasaye anyareka gotokonya na birobyo erinde tunyatoko abakoreri muna tochikurangira kubona storochin kiringa ukurangira kwa Nyasaye guchiasa abakoreri nyira ebirenga konye to kirenga konye tokoriria no abakoreri bwa Nyasaye guchiase tore igamangana nyabwate asobwamo nyairorire nyagesoma ase Biblia na twale leseni yao ebungo ne bingi birura ase leseni na amo tusiko bisoma na botoraire 2 hours lakini na singi nchuye samali nekutokora aso bwengigo na gwetera aso moikomo chenu kegero moikomo chenu nabwato kugania konene kiancha moigwere na nchige ntunasomira ase leseni ya lero ng'amaene kero Yesu Kristo atumitu asense kabogoli omubiro omwanya bantu akanyareka gotoro kinga mbuyo koigwero gochika kwa Nyasaye kubwa koigwero okugani ku mubiri kegera amanyite nga shetani aiga sata teng'airi gochie onyorira advantage bono mubiri oyo abairo obotonu noro okugamba na gwetera kero mubiri oyo onsunanire shetani onyorire egap asa goswera shetani ere inyora niga korete ki niga giteire yani igo togiteire kurwa se kitabu kia Ayubu to nyara kwa shetani ribaga ase kuigwero mubiri nyato kuigwero wanje kwa Nyasaye tusabe tata mbiyamona singe nchiri bageria biyamona singe nchi ya megeri biyamona singe nchi wanchani bwao tata maena yotali kolengo wanchani bwao gocha sitore ogendre to tuancho kerekero imagine amang'ana no alenge kurukale mbono togende tonya kunyamanya akiumu yoito kitwikire kuigwa nande twamanyire ng'ama eno mubirori no tumige lakini tutagwanje turigerio musalaba ng'ama eno nagwa tuanchite nyuma tutaragwanja nyoruka tukwira aso musalaba tatomo chenu nyori utaraburi awa consent lakini aya onse asinge nchigo yaringe ubwanchani bwao na namana intu twarangire gwa sobo kaliri obo tatomo chenu twakuburirie onyariko gotokonya gwetera so bwanchani bwao na gwa tworokererie erinda asekera lingane kiagera bamintu twamanyire ng'a tatomo chenu asobo kaliri kero turarigia bamintu gwetera ase lingana liao gwitunya tokurukia chimbu chiao nembu yao no bwanchani bwao inchira yo ekuruka no bororo obaremereria na namono no gwancha ons na namono okubugorerania tatomo chenu buya bwao bunyara bogotokonya kiagera moto isaine no gusaba goito asiri texto motoria amen.